Ungubabe usengazimulweni, Moya Ongcwele. Nayile God's Kingdom Praise Tabernacle sita nayo unto the throne of grace. Sita nayo before the King of Kings. Sita nayo before the Lord Almighty. Father, we thank you egameni likaJesu. Father, we thank you Nkosi yemandla. We thank you, Lord, because you are taking control. We thank you, Lord, you are taking over. We thank you, Lord, that every knee is bowing. Wheresoever nalivi lami lifinyelela khona, I command every tongue to bow. I command every knee to bow and surrender that Jesus Christ is Lord and Savior. Heavenly Father, siyabonga uthi we are given the power to silence every tongue that rises against us. Heavenly Father, this is the time, this is the moment to condemn every tongue that rises against your power. This is the time to condemn every tongue that rises against your will. Father God, we thank you in the name of Jesus Christ. Heavenly Father, I condemn every tongue that rises against God's Kingdom Praise Tabernacle. I condemn every tongue that rises against the manifestation of your grace. I condemn every tongue that rises against your will, that rises against your power, in the mighty name of Jesus. Usabeka ngetibongo uNkulunkulu wasezulwini. Sabeka ngetibongo ngaba yetinqaba. Sabeka ngetibongo mafunga ngajiki. Sabeka ngetibongo King eternally. Heavenly Father, sima namhlanje na njengebapristi, sima namhlanje na njengebantu lobamisele lesikhathi egameni likaJesu waseNazaretha. My God and my Father, you are God to never fail, you are God to never lie. In the name of Jesus Christ, Lord God Almighty, King eternally, we come before you in the mighty name of Jesus Christ. Siyabonga Nkulunkulu wabonkulunkulu, siyabonga nqaba yetinqaba, ufanelwe inkazimulo, ufanelwe indumiso, uyababateka mthombo ekuphila, uyababateka nqaba yetinqaba egameni likaJesu waseNazaretha. Let your power fall in this place. Let your move ihamba hamba emkhathini wethu egameni likaJesu waseNazaretha. The time has come ukuthi isandla sakho lesinemandla sehlele kubo bonke labamelene nalokusebenza kwakho kule ndzawo. Heavenly Father, uthinte kulwa akusiko kwethu, but thina asithule nje, wena Nkulunkulu wemmangaliso utawukulwa. Heavenly Father, fight for GKPT, fight for God's Kingdom Praise Tabernacle, fight for your name, fight for your will in the name of Jesus Christ. Uthinte babe asukubite, khulume kahle, wathi ngibite Jeremiah ngitawukuva, wathi ngibite ngitakuphendula bese ngikubonisa tintfo letisemfihlakalweni. Father, lwani nalabalwa nalombono, lwani nalabalwa nalokusebenza kwakho kuleli bandla, lwani nalabalwa nensatho yakho kule ndzawo yasembava. Heavenly Father, sandla sakho lesinemandla ake sehlele tikwebantu in the name of Jesus Christ, ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabonga lo mdzala wetinsuku ukuthi your will itawenteka. I paralyze every altars of darkness, I paralyze every demonic principalities, I paralyze every will of the devil. Konke lokuphehlwa ebandleni bumnyama ngiyakusayilesa namhla ekuseni egameni likaJesu. Konke lokwakhiwe kalasha ngiyakusayilesa ekuseni egameni likaJesu. Take all control. Take, pray, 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 pray. Hamba hambela ukhona manda basonto. Hindrado soko para shapatai takata. Ratatata leketete liakataya. Shapanto korazoko niaha studia. Lebrantonto shantantakataila kata hela hasuka parandosa raba hasuka mandani yamashamande rendende sinda labakataya reke rendelelebebebebesa. Pray, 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 pray. Kutaina kapando stenteya kapaya relebo shanda lababayanto. Babe wethu longcwele, uyinkosi lephakeme kakhulu, uyinkosi lenemandla, ungibabe kawehluleki. La umuntu umoya ongcwele ehluleka khona, wena uyema ube nkolonkolo, wena uyema ube ngibabe ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. You are God to never lie. You are God to never fail. In the mighty name of Jesus. Siyabonga uNkulunkulu aboNkulunkulu. Siyabonga nqaba yetinqaba. Siyabonga dwala laphakade. Lathi tena ubhala kangcono. Wathi libito lasimakadze liyinqaba leqinile. Lakhona labalungile bayawubalekela khona basinze. Lakhona labalungile bayawubalekela khona baphephe. Lalela God's kingdom praise. You are rising against every kingdom. They rise against you in the name of Jesus Christ. Heavenly Father, when an enemy comes in like a flood, now the Spirit of the Lord shall raise the standard against them in the mighty name of Jesus. Raise the levels of God. Raise the standard, mighty warrior. Raise the standard, King eternally. In the mighty name of Jesus. Pray, pray, pray. Ngiyacela bazalwane sithandazeni. Asithandazeni, asithandazeni. Hunana shananaya. Nana zunana kapando. Hinana na shanaya borashande. Kudaradada leketelia sonto kutaila kapaya. Raba sikabrondo lolobo samanto. Hinana zokoina kaprente tesha. Babethatha indzawo egameni likaJesu. Lalela wena mbava. Wheresoever la ubanjwe khona. Namhla I stand against an apostle of this time. In the name of Jesus Christ, I set all the captives free. In the mighty name of Jesus Christ. Babe wethu longcwele, we call upon the name that is above every other name. We call upon the name of Jesus, the name that is above all names. We call upon the name of Jesus. Lotsite linye kuphela libito leliniketiwe kubantu kwekuthi bangasindziswa ngalo. Wathi lelo libito laKristu Jesu waseNazaretha. Phora lusapranto. Raton seprotokosa. Zuta katata neketete. Helata parazoya. Hindrabasuka mandalia bababo sataya. Hila hana kanana sukaina. Re te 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 shantanta litontonsa. Hinana zukelia. Hene brato ostavaila kapaya. Rene bosana na baba ya tolobosaya. Mandala nele beshinda na mahasturia. Father, we give you the glory. We give you the praise. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Lord, we come before the throne of grace. In the name of Jesus Christ. Heavenly Father, kuletibonza nginyenyete emandla engati yaJesu. Akunamandla ebumnyama langaba nemandla. I split the blood of Jesus in every corner. In the name of Jesus Christ. Kulamabala nginyenyeta the power of the blood of Jesus Christ. Konke lebekutivumelwane lebetakhiwe nge-God's Kingdom Praise emandleni ebumnyama namhla ngiyatihlakata litsinte livi lakho wena ulizembe lami lembi wathi ngawe ngibhidlita konke babe wethu longcwele egameni likaJesu waseNazaretha nayi le God's Kingdom Praise ilwele moya ongcwele in the mighty name of Jesus Christ. Babe ngima ngibuka enhla ngibuka endasi ngibuka emaceleni namhlanje egameni likaJesu. Ukhulume kahle wathi and this kingdom will be a kingdom that will never be ruled by others. Heavenly Father, take all the control. Take toll, mighty warrior. In the name of Jesus Christ. Father, we thank you. Kwekuthi sewukhona le service lemoya ngcwele aseyingafani nalamanye ama-service ahlala bakhona la yenkonzo khona. Moya Ngcwele, help us feel your presence, help us feel your touch, help us feel your move egameni likaJesu. Babe, hlala kuleti nsimbi, uhlale ku-praise and worship team, uhlale ku-MC, uhlale encekwini yakho, uhlale ku onke ama-items atawendeka la, bese uhlala kubantwana bakho ngamunye nangamunye egameni likaJesu. Heavenly Father, kutasijabulisa babe nasiphuma la, siphume timpilo tethu tingafanani egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Babe, siyabonga kwekuthi utawuma ube ngibabe njengoba wemanayo namandosha lamaya hela bazukheli yande shanda lamaya wemanayo baba, sitawuqhubeka even in these end times ume nayo babe, siyabonga in the name of Jesus. Sibonga asigcine Nkulunkulu, sibonga asicethe inqaba yetinqaba, sibonga asicethe imthombo wekuphila. Honor and glory unto you alone, King eternally. Honor and glory unto you alone, Lion of Judah. Androbo ozokoria mandele bosata mande hindrondoza ndeliada baseke bratozo kotosha shatatata letekete lika pratoko sonto kotoria kapanto ratatatata likeperede shatadamanto mandala babahando morabasuka monrobobo satabaya. Babe wethu longcwele, siyabonga kwekuthi nasinawe mongcwele siphelele, nasinawe babe siphelele. We invite your move in this place, we invite your presence in the mighty name of Jesus Christ. We invite your presence, King of glory. We invite your presence, King eternally, in the mighty name of Jesus. Babe, siyabonga, uthembekile Nkulunkulu, nyakata wente matsanza egameni likaJesu waseNazaretha. Siyabonga nje bongcwele, siyabonga Nkulunkulu wabonkulunkulu egameni likaJesu waseNazaretha. Mighty warrior, take all control in the mighty name of Jesus Christ. Babe, siyabonga. Orabosele mandrebebezoko rato sapata hele prato costa le faina namandelele besita talatakataya ratatata leketetelia kapatosa rapranto toleteketelia ala parasonto retete shatakataila ela parasuya ninahana sana na mandolobo salamaya relebo sanaya nelebebeshikabaya. Siyathandaza bazalwane, thandaza nje la ukhona khona, uhamba hambe nakuhambeka nrobos alamaya himaya shetelia elebrantos elefataila kapa. Take all glory, mighty warrior, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Nyakata wente matsanza Nkulunkulu wasezulwini, nyakata wente matsanza Nkulunkulu wabonkulunkulu. Kubani nje babe lofanana nawe? Kubani mongcwele longalinganiswa nawe? Let your will, Father, be done in the name of Jesus Christ. Lord, we bow before you in the name of Jesus. Thank you, Lord of Lords. Thank you, Holy Spirit. Ora dosele mando Prato to shatata la takataila kata Ayando salana nahana nasa Rika mando satala mayente dialaba asturiende nadosha. Take all control, King of glory. Take all control, King eternally. Father, we surrender all unto you. Tonke letihlalo letikhona la moya ongcwele ngetinyenyetha ngemandla engati yaJesu egameni likaJesu waseNazaretha. Tonke letihlalo letikhona la, wonke lokhona la moya ongcwele, nyenyetha ingati yaJesu etikwakhe in the mighty name of Jesus. Lord, we love you in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Holy Spirit.